Ti nya movie, movie time, after movie time maa, appeal for funds n yɛn kana next. So ti daa nya movie maa n-ti shiri break ka ti niŋ appeal for funds maa. Ka six nyɛ ni acknowledgement of guests and media partners. A wumda? Yes. Ka seven, continue, movie continue. What are you trying to tell us? Yes, seven maa yɛrila about movie maa sɔrɔ. So bɛ yɛlila yɛtɔɣ shɛli duu maa ni premier bɛ niŋdi 1 and 2 hali ni 3 and 4. Yes. A bɔri ni n ti a kɔtomsi? Ya polo ka bɛ niŋ. Movie premier o niŋla 1 hali ni 4. Ŋuni? Salman m ma. Lala dabisili shɛli o ni daa premier maa, daa ŋmɛri zaa. Full movie maa ka o daa ŋmɛ n-ti ti, yɛlimi ni n daam. A bɔri ma m ma, full movie maa ka o daa ŋmɛ n-ti ti, yɛlimi ni a yi. Bɛ filim ŋɔ Haji Jumai Neema full movie maa ka o daa ŋmɛ n-ti ti, yɛlimi ni a pa. Ni tooi kali a lala halli n-ti chaŋ. So movie shiri 1 and 2 shiri bi paai 1 hour. Ti mila yiŋɔ bɛ ni niŋdi movies shɛm. Film maa din daa ŋmɛ di daa paai 1 hour ka di stop li maa. What are you trying to tell us? Movie maa zaasa ka 1 and 2 maa zaa ka ni daa paai 1 hour. Bɛ daa ŋmɛ shɛla bɔhima ni daa paai 1 hour ka 1 and 2 m-bala. 1 and 2 m-bala. Ŋɔ maa mi ka so yɛltɔɣa shɛŋa beni din ma naawuni yɛltɔɣa shɛŋa beni din yɛri pɔhim zuɣu. Dagbamba niŋ confessing mi sambani ni bɛ puhi na hali zuɣu ti ʒi n-yɛri o. Dama a mi ya bɛ ni chɛ ka a goos bi kpɛra duu maa ni. No but ya ni ŋmanila. No bɛ ni chɛ ka a goos bi kpɛra duu maa ni. A bɔri a tuuri la. Dama niŋ confirm ni sambani kamani n nyɛ din daa niŋ shɛm ka mali blames tiri taba. A tuuri la. Di zaa kama di ni daa niŋ la ka niŋ la. A tuuri mi. A tuuri mi. Ŋuni? Because o ŋun ni a yɛri ŋɔ di ŋmanila di duɣirila shɛli polo maybe WhatsApp group nim ni ka di ŋmanila shɛba believe mi daa nyini a niŋsim maa a boss ka a bɔri ni a voogi luhi ka o bukaata bi lahi mali industry maa puuni lala n-nyɛ A bɔhi a boss maa mini a boss ni mi tari hali zuŋɔ mini a boss la ʒini mali problem. You see what is affecting the movie industry? A ku tooi criticize movie industry maa ni binshɛɣu din niŋda di piliya ni jealousy bee a tuhi la so. But na naan tooi niŋ constructive like N ku kaman ka after din maa because no ta bi taai jilima ka zaŋ ka yɛn daa niŋ jingle n ta yɛn daa leemi MC so bi bi chaŋ maa naa naan tooi after that ka a meet ba ka yɛli zaɣila ŋun ŋɔ ŋɔ organizers maa di bi chaŋ naa maa ni nyini n daŋ radio bee radio dubu n ti yɛli li ka di dii ŋmanila kaman no ka to ni ka tom pa yɛlimaŋli a ni yɛli li shɛm maa ka di ŋmanila a kuli lomi ni a wurimmi a gosh lala ka bi yuundi li. Ka yɛla yaa ka yɛla yaa. Yɛm mani, a yi bɔhi a goos ba mini o ni baŋ tab hali zuɣu, m mini o na ʒi n-yɛrigi hali once. And man ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa, man bi kpuɣi ka di nyɛla mini a goos, mini a goos kana ti nya tab zuŋɔ zuŋɔ, man yɛn ti o la nua, o yi deei fine, o bi deei fine. M mini o bi zabira, man mini o ka problem shɛli. We are only correcting things in the industry. And ni tom yɛli lala yɛtɔɣili maa, lala problem maa n-daa niŋ ka n kana ti yɛli a goos, wula ka yi niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ? Di saha correction maa bela ya. Man yɛli la yɛtɔɣa maa ka a goos nim zuɣu kaman baa ʒiri yɛli la yɛtɔɣa maa. Man yɛli li mi ka yɛli li ti tali yuui kpamba. Ya it is high time ni bɛ pa pili binyɛr shɛŋa scrutinize-bu ka di mali industry maa. N bi yɛli ya bɛ yili maa goos acting, n bi yɛli ya bɛ baani maa goos moving, n bi yɛli ya bɛ niŋ binshɛɣu ka di sa nyɛ sabotage maa. Ka n yɛli a yɛli la yɛtɔɣa maa ni yɛli ninvuɣ shɛb ban pili acting buna maa ka ti yuli zaa yɛla ninvuɣ shɛb ban pali bɛ called me. Onga, manager, O yɛli, a so yɛli ni di tu ni zaligu di o bee di tu ni o di bɔbi waligini maa, what did you mean by that? Yes, di tu ni zaligu di o because niriba nyɛla bɛ laɣiri nima n-kpɛna. Di zuɣu ka ya kpɛna ti take la tab for granted. So ku tooi, a ku tooi yɛli ma ni a yɛn zaŋla bin ʒee wuhi ma, di zuɣu n yo laɣiri tatara ka n yo laɣiri tatara ka a ti mali bin sabinli wuhi ma. At the end of the day ka a bi show remorse shɛli ka a bi piigi pity shɛli zaŋ ti ma a ni wuhi ma maa kaman ka a bi yiya ti tim sandaani ba oh n nyɛ ti ni daa gbaai shɛm amaa di bi chaŋ la a ti tim sandaani Naawuni yi daa niŋ a ni o lahi yɛltɔɣa ŋɔ zaa di kpiya. Finally, Ka di yi ka zaɣi zaŋ keep quiet ka ya yɛli ni nya luɣ shɛli din tu ni zaligu dunia. Finally, din ka a zaŋ pahi ka labina ka ti ti tuɣi ʒii maa, din ka a zaŋ pahi. Zazuɣu yɛtɔɣa maa di na galisiya pam, ba dan di zaa bela. Ni bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ pahi nyam yaa, correction shɛli ka m bɔri ni m miki. Dini n-nyɛ dini? Di maa lala word maa sɔhi maa a sa tooi yuusiri li pam ka m bɔri ni n correct li. N yɛtɔɣa maa bi nyɛmi kaman movie maa daa bi edit viɛnyɛliŋga. Okay. N yɛli ni yɛ movie maa daa bi edit naagi. Ba bi daa edit shɛli Daa bi daa edit edit naagi. viɛnyɛla. Di daa bi edit naagi. So yi yɛli ka di ŋmani yɛli ni di bi edit viɛnyɛla, m bi yɛli lala. Di bi daa bi edit naagi. Daa bi edit N naagi. hali ban na niŋ confessing nima ka blame taba. Zuŋɔ Ma zuɣu dabisigu ka ti ʒiya ka a laaba. Zuɣu a laaba o ni poli la bɔndi niŋ conference ka blame taba ni yaa ka zaŋ daa niŋ lala ba ka duna ka taɣi bihi bahi bahi zuɣu ni duna n ti dahi niriba tɛha. Onga, what's the difference between di bi editing naa mini di bi edit viɛnyɛliŋga? Di bi editing naa yaa, di bi editing naa yaa, bɔhim o kaasha ni tin daa po movie maa ni daa pɔɔsi wula ka bi daa yɛli ti. Ni ti yɛn chaŋ ni ti je ni ti je sɔŋsim ka labina ti tɔɣim ya bɔhigu ni ka laa ka bɛ daa yɛli ti, N zaani m-bala ti. A mini a mini a yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ ni ni tooi saɣim movie maa after bɛ ni premiere na ŋɔ bɛ daa ni din tooi saɣim di daa. Bɛ baŋ daani mini bɛ baŋ subu n-ti tahi ŋɔ maa zaa ni yina ti yɛli lala tɔɣa ka bɛ pa zaŋ li chani jilidi direction. Man gba kuli ʒiya ni n saɣim mi n yuli. Ni yɛli yɛtɔɣa shɛli din naanzu din ku ka ka di saɣim din ka n labi yɛli a maa, ya di pala editing maa, di pala movie maa maŋmaŋ bin viɛla, ya di daa di editing la bɛ. A and a bɔhi ba bɛ yaali few weeks to the premiere maa bɛ daa na ŋmahi la scene shɛŋa. Yin a ni so ŋun yɛli maa bɔhi ma o ni ee ni a hali ni zuŋɔ na bi editing la movie maa. Ʒiri n-nyɛli. Ti daa naala movie ma daa editor maa m-bɔŋɔ. Editor maa zaya ŋɔ bɔhim o ni a week to premiering maa ni ti daa ŋmaari la shɛŋa. Onga hold on ko hold on mɛjɛ that one before n bɔ n'o shee. Kamara maa maa bɔŋɔ. Okay, a week to premiere maa ni daa ŋmaari la scene shɛŋa I mean. Lala yɛltɔɣa maa bi niŋ yɛlimaŋli. Cos o ni yɛri ka booni Abdulbasit so yuli maa maŋmaŋ o yi bohi o maŋmaŋ o yaa ni film maa ŋmaai na like hali mostly niriba daa bi nya ni editor di shɛm gba later on ka niriba ku kpɛrina studio n ti pa ku nyari di scenes mini di tabi taba but o ni yɛli ni one week to bi nɔhi ti daa na ŋmaarila di scenes maa ŋɔ ehe ti daa bi lahi ŋmaari di ti ŋmaai film maa ka di paai 3 weeks bee 2 weeks gba like. A yi kpuɣi la yɛli ni yi daa chaŋ ti fiɛbi gbala, yi daa niŋ ŋɔ, yi daa niŋ ŋɔ, at the end ka yi naai bi chɛ n-taali dunia ŋɔ hal ni chiama. N yi ni gbubi shɛm m-bala, a chɛ n-taali, a bi chɛ n-taali. Lala binshɛɣu m-be biɛhigu ni yaa. N yi a ku ʒiya ka n yɛl a Mr. Self, Naawuni ni bɔh a, Naawuni bee m-bɔh a. Naɣila a niŋ ma mi binshɛɣu din wuhi ni Naawuni bɔhi ma. So a gba ʒiya ni So a yi a yi di ŋmanila a mi a yi saɣi so bukaata. Hali ninkura gba yɛli ti ni hali o bi yɛli Naawuni ni bɔh a. Naawuni ni ku bɔh a because bɛ laɣiri bɔbu shee m-bala, laɣiri ka bɛ ku niŋ maa. Din naaya, hali di ni nyɛ din na chɛli o Musa Maara ni daa mali tabila, that was different bɛ daa na ni ka tooi ni bɛ daa lan mali niŋ ka lan labi scene maa ni. But in this case bɛ naaya ka di yɛn kpe daa ni din ka ŋɔ maa kanna a bi kpahi ni hali o bi yɛli gba o bi kuhi ka ku ŋuhi din Naawuni maŋmaŋ din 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 o ni kpuɣi li nimmohi. Joseph, a yi tuun shɛŋa beni a before ka a kpɛri di tu ni a mi lala tuma maa zalisi. Tuun shɛŋa beni a yi kpɛri li di tu ni a na ku mali a emotions mini baɣili kpaŋa. A mi tu a gosh, n bi yɛli ni a gosh film maa bi viɛla, n yɛlila the reality din daa niŋ dundɔŋ maa ni ka ban kpɛna ka bɛ suhuyurili m-be n-nyaŋ ba bee ka bɛ be bɛ be n-zaŋ ba yi kpaŋ ti twist ba ni bɛ di fiila bɛ zaa ni yɛli a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. A yɛn baŋ ni ti ni diri fiila shɛŋa ŋɔ maa Ban wumdi maa shiri yɛri shiri mi din chaŋ ti doli shɛli. Shee a check comments on Facebook a ni baŋ kaman ban ban wumdi from both sides maa bɛ zaa mi yɛltɔɣa maa ni chaŋ ti luri shɛli. So a gba ʒiya ni o ku lan puhi ma o bi chani taali dunia o di chani taali o di lan puhi ma dama mi ni mi ni yɛli ni nya a gosh ni puhi ni paya ni saɣima a bɔri ma n regret a n nya a gosh ka puhibu n regret n nya a gosh ka puhibu paya ni saɣima o bɔri n bi saɣi n ka apologize for bu n yɛlila industry maa zaa ka n kɔrɛtira ka a gosh ka n tuhira industry ŋun maa ka n kɔrɛtira yɛli yi bi kaman yaa Mr. Sof a bela radio Tamale ka manager nyɛ be Mr. Robbie Kwon you understand ka a chaŋ ka ka di nyɛla Mr. Robbie Kwon piigi a mi timdi programs ni kotomsi ka o ti piigi a chaŋ program shɛli ni ka a chaŋ nimaani n-ti tum pɔhim ka m pa yɛli Mr. Robbie Kwon yaa a ni piiri a bihi maa timdi shɛŋa di yi pala a labimi strategize ka bɛ yi lahi chaŋ ka a bo zaŋsi tiba a chaŋ ni di niŋ ŋɔ a chaŋ ni niŋ ŋɔ Mr. Sof bia ka n tuhiri maa. I am correcting the whole industry ka a gosh ka n-tu o kpali ni n-tuhiri to di kpalim mi ni di kpalim o ni Naawuni sani mo yɛli o bi chani taali o di chani taali naɣila n shiri tiri o ni taali Thank you I Oga. get I get it because the mini chari acting yɛla ni a chani taali ni a di chani taali keep it to yourself. Thank you very much Yes. Onga. Ti yɛn end shɛli polo m-bala. Onga ni o bi regret it, that's fine. But eh, a ŋɔ Agbɔs gba zaa sani, I think ta that's the only opportunity ka ti yɛn tɔɣi ka labina kpɛŋɔ ka ti mini director beni, cameraman beni, manager maŋmaŋ beni. Eh, manager so wula ka yɛn pahi? I'm sure niriba pam nyɛ shɛba nyɛla ban bolindi na.